اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها. وقال أيضا: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. الآية. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ajunan sè molja Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Toha Al-Qadri, sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Habibana wa Sayyidana Al-Habib Abdullah Al-Qadri jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Hadratal Syekh Hadratal Mukarram Kiai Khatibul Umam, jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Ma'mun, ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Abdus Somad selaku pangondhâng, bân dâ' sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu, karena bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon, namon meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo, pini seppo, tokoh masyarakat, pemangku dhisa setempat, tor jhughân segenap jajaran panitia penyelenggara, rokat, tasè', otabâ sè acara ka'dinto èghândhèng kalabân dzikra Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin bân muslimat, masyarakat Pangkalan Napa nèka? Rakèra. Racèra. Pangkalan Racèra sadhâjâ sè hadir. Ngèrèng kaulâ sareng ajunan amojhi bân asokkor ka Allah kalabân taufik, hidayah, ma'unah, inayah. Bhâdhân kaulâ yakin kasarengngan kalabân ridho Allah, parpangghiyân mangkèn kaulâ sareng ajunan hadir è ka'dinto tempat. Samoghâ'â kasaèyan kadhi mangkèn sè èparèngaghi bi' Allah bânnè coma è dhunnya bisaos, sampè' ka akhèrat kasaèyan ka'dinto pagghun èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan, sehingga kaulâ ajunan salamet è dhunnya, è akhèrat dhâddhi orèng sè maso' dâ' sowarghâ. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka terrang èlmo. Sè kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara hak bân batil, antara saè kalabân jhubâ', antara halal kalabân haram. Kalabân rajâ pangarep samoghâ sadhâjâ sè hadir dhâddhiyâ orèng sè kèngèng syafa'ahèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Bapa' Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, samangkèn ka'dinto sè partama acara rokat. Sapaonèngnga dhân ghulâ rokat ka'dinto èpondhut dâri bhâsa Arab, sè akhèrra pas èghâbây bhâsa Madhurâ. Dhâddhi bânnya' bhâsa Arab nèka bi' orèng Madhurâ èpotong èghâbây bhâsa daerah. Salah satunya rokat. Rokat ka'dinto asal katana barokatun. Barokatun ka'dinto ziyadatul khair minallah. Orèng mon teppa'na barokah nèka pas sajân saè, sajân bhâghus, ca'èpon ghellâ' ollèna sajân bânnya', ngghi. Mangkana, pas rokat nèka èghâbây istilah untuk anyo'on kabhâghusân bân kasaèyan dâ' ka Allah è Madhurâ. Coma karna la Madhurâ, padâ bân ghellâ' sè èdhâbuwâghi ka Khatibul Umam, bhuju' ghi' ta' sobbhu la toju'. Rokat, terro kèng ta' angkat. Akhèrra, pas sombhângan kabbhi nèka pan sombhângan angkat èngghi. Sombhângan ta' sombhângan mangkèn? Majâr napa ta' majâr? Aberri' napa ta' aberri'? Anèka la nyambit kabbhi, makè ta' nyombhâng kan samar mon la nyarèng, dhi. Enjâ', Bu', sampèyan makè ta' aberri' pèssè, rabu kanto nèka la nyombhâng, ngghi. Sampèyan pèssè ta' aberri' lako, ta' alako sakalè. Kèng hadir, makè ta' aberri' pèssè ghân hadir nèka ampon nyombhâng. Nyombhâng matadâ' berkat, yâ. Sala ta' aberri' pèssè, pas ana' ngempa' èghibâ kabbhi. Yâ ollè pètto' berkat bân lakèna dhâggi'. Bhunten aghâjâ', Bu'. Jhâ' nèka acarana sampèyan, ta' èngghi? Sampèyan sombhângan dhibi', sampèyan sè alako dhibi', sampèyan sè ngèrèna. Bân polè ta' kèra kala rejhekkèna. Manossa nèka kala omorra, ngghi. Sè kala nèka nyabâna. Ri'-bâri' sè matè bânnya' ro bânnè kèng marghâ adâ' sè èkakana. Kèng marghâ nyabâna tadâ'. Adâ' gas sala'na LPG-na èngghi. Dhâddhi tèghân, enten la ngèbâ ghân tello' berkatta ta' napa èngghi. La san-mèsan nyombhâng matadâ', yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sanèka rèng lambâ' ènyamaè bhuju', èpon ghellâ' dhâbuna. Ghi' ta' sobbhu la toju'. Ènyamaè rokat, terro, kèng ta' angkat. Ènyamaè rajâng, mon èangghuy ngara' sè manonjhâng. Ènyamaè landhu', akellan sè manondhu'. Ènyamaè belijjhâ, marè èbelli èpajhâjhâng. Ènyamaè jhârângkong, kadhângnga jhârângghâ', kadhângnga jhurukong. Ènyamaè tongket, kadhâng ètongtong, kadhâng ètekket. Jhâ' ghellâ'. Ponapa arebbhân kaulâ bân ajunan rabu è ka'dinto? Tadâ' laèn. Sè partama, rokat ka'dinto aslina nyo'on salamet. Mangkana bâdâ sè ngoca' rokat, bâdâ sè ngoca' asalamettan. Sakèng dâri bhâghussa rèng Madhurâ, napa sè lo' èsalameddhâ bi' Madhurâ? Mon tasè' èsalameddhi nèka biyasa. Masjid nèka èsalameddhi bi' rèng Madhurâ. Padahal kaulâ molaè lahir sampè' mangkèn ta' toman ngèdhing bhertha bâdâ masjid maso' naraka. La kan èngghi. Tèngghu mon è Madhurâ, masjid nèka èsalameddhi. Apa sè lo' èsalameddhâ? Bhuju' èsalameddhi. Mala ri'-bâri' sè palèng anè polè, ghulâ è Ketapang nèka teppa'na onjhângan. Nèka salamettan komunitas sepeda engkal bân Feroza. Lah nèka ghulâ rèpot sè nyarèya hadis, kèng pas apa hadis Feroza rè cangkul? La arokat nyalameddhi tasè', arokat nyalameddhi bhuju', salamettan masjid. Nèka intina bânnè nyo'onnaghi masjid ma'lè salamet, bânnè anyo'onnaghi tasè' ma'lè salamet. Tasè' nèka ta' maso' naraka, masjid nèka ta' maso' naraka, bhuju' jhughân ta' maso' naraka. Salamettan bhuju', salamettan tasè', salamettan masjid. Sè èkarep ka'dinto ahlina masjid mandhâr salamet, sè ampon entar ka tasè' mandhâr salamet, na' potona bhuju' mandhâr salamet. Karna rèng Madhurâ nèka amat salamet malolo lakona. Rèng Madhurâ nèka tamaso' orèng Panaongan. Nèka maso' dhisa napa? Bi' Allah kan èpasalamet, èngghi? Ada musibah besar-besaran yang dinyatakan dengan penyakit COVID-19. Dhampang kaulâ bân sampèyan èteppanè, tapè dhiddhi'. Padahal è lowar Madhurâ nèka luar biasa. Ada PPKM sampè' nutup masjid. È Madhurâ nang-tennang adâ' masjid ètutup. Adâ', Ka'. Mon kajhâbhâ nèka sampèyan makè mangkèn, kalau yang masih level 2, masjid nèka paghârra ègembo'. Kènè kanto makè ri'-bâri' pa' sarana level 1, bâdâ masjid paghârra ègembo'. Adâ', jhâng masjid tadâ' paghârra. Apana sè ègembo' adinna' to? Karna rèng Madhurâ lebur asalamet. Lah, rèng Madhurâ nèka bi' Allah bânnè kèng soghi, Ka'. Bânnè. Sering saya nyatakan, orang Madura, orèng Panaongan, bânnè kèng bânnya' dhunnyana, tapè bi' Allah èpaistimewa, èpabânnya' rejhekkèna. Dhâddhi manossa nèka bi' Allah bâdâ sè èparèngè rejhekkè, bâdâ sè èparèngè dhunnya. Mangkana kaulâ bân sampèyan ta' osa kèr-pèkkèran ka orèng, dhunnyana bânnya', pèssèna ebbhâ', romana tingkat, mobilla pètto'. Belum tentu dhunnya bânnya', rejhekkèna ebbhâ'. Bâdâ orèng nèka bi' Allah èparèngè dhunnya bânnya', kèng rejhekkè ta' andi'. Andi' talon bâllung lokkè', èteppanè jhâghung lu'-julu', theng-ghântheng jhâghungnga, kèng sè andi' ghighina ngol-ngol. Lah kan ta' terros ka jhâghungnga nèka. Nèka nyamana andi' dhunnya tapè ta' andi', èngghi napa èngghi? Bâdâ orèng nèka ghâjina atosan juta, mobilla Alphard, Fortuner, Pajero, Bijero, Bâjero, Bajero. Bu jhâ' mobil mon mangkèn. Tapè èberri' panyakèt komplikasi. Berangkat ka kantor, bi' dokter ta' èbâghi amobilan, napa-napa polè ngangghuy AC. Arapa? Bahaya. Dâ' remma mon terro saèya, jogging, berka'. Mobil Alphard kèng ka kantor ghi' lagghu berka', molè lem-malem berka'. Èghâbây napa mobil Alphard mon sè andi' berka'? Orèng Panaongan dhâggu' andi' mobil, kèng bân arè nompa' mobil ètto. Nemmo dimma? Ngampong. Yâ tinggal makè ngampong, sè pentèng nompa', Bu. Nèka nyamana sampèyan andi' rezeki meskipun ta' andi', nèka barokah. Jelas èngghi? Ongghuwân rèka ongghuwân. Terro kadhâng soghi, enga' orèng sapora, sapora. Mon è Madhurâ kan adâ' rèng soghi. Yâ bâdâ, bâdâ. Kèng mon bhândhingngaghi bân orèng è lowar Madhurâ. È lowar Madhurâ nèka mon koca' soghi, andi' pabrik, andi' hotel, sè nèka andi' gudang. Sahamnya itu sudah miliaran. Bân bulân penghasilannya ratusan juta. Nèka koca' soghi, è Jhâbâ nèka soghi ongghu. Kèng makè la soghi jâ-ngajâ. Terro kadhâng bi' Allah èberri' panyakèt sè nyama komplikasi, ta' kan-ngakan, Ka'. Ko' sapè, nyegghâ, bâdâ darah tingghina. Kattè, lo' bisa, bâdâ kadar gulana, kencing manis, kencing paka', kencing cèlo', kabbhi bâdâ. Èngghi napa èngghi? Kacang, asam urat, bâgiyân sè ma'-lemma', kolesterol. Soghi, kèng kakanan sè maso' karosè' jhâghung bân aèng potè. Ghâbây napa pèssè miliaran mon sè maso' karosè' jhâghung? Adhu, orèng Panaongan, ra. Ghâji, ghâji lako ta' andi'. Makan dâ' ghâji. Tabungan, yâ bang, nemmo dimma. Jhâ' rèngan ngala' pèssè ka ATM, ATM makènèng ghluttok ta' nèng kala' kèya. Ta' andi' ghâji, ta' andi' lako. Pèssè ta' andi'. Roma ghi' la sabiyasa la kop-cokop. Kèng makè la pèssè ta' andi'. Kakanan napa sè lo' maso'a, Ka'? Ghâjâ' rezeki samporna. Èberri' ko' sapè, haram karo pèrèngnga sè ta' lowang. Èangka'è satè, bânnè karo satèna makè palappana pas èyellap bân nasè'na. Pèrèngnga panèbâ' ka dâpor, bi' embuk langsung èbâ' ka lumari. Nyangghu marè èkoraè, jhâ' ngadhirâpan marè èangka'aghi ka sampèyan. Èngghi napa èngghi? Tinggal makè dhunnya, kaulâ bân sampèyan sakonè' sè pentèng rezekina èbâ'. Tinggal makè la ghâji bânnè atosan sè pentèng bhâdhân sehat bâdâ salamet nga' sampèyan nèka. Amin, Allahumma. Hal sehat. Ta' osa iri ka rezekina manossa, terro kadhâng soghi, kèng panyakèt jâ-rajâ. Gagal ginjal, bân minggu kodhu cuci darah, kanker kronis, tumor ganas, diabetes, jantung, paru-paru, usus buntu. Coba è Panaongan, bâdâ rèng andi' panyakèt nyamana nga' ghi' bhuru, ro? Adâ', jhâ' lo' toman èparèksa'aghi. Mangkana sampèyan panyakèt tadâ' nyamana. Otabâna karo tapegghâ. Sek-sek. Yâ la ta' ruwet, apa-apa panyakèt la pas nya'aggas kabbhi tambâna. Sajân sèng tèdung pas èbeddhâ'aghi, ella dhekkè' debbhân sè è bun lao' rè. La nya'aggas sè èkaraob bi' sè binè'. Sè lakè' tapegghâ. Napa jhâ' karo èghi bântar ka bidan? Totoran ka bidan. Kaulâ sek-sek, Bu. Bi' bidan èbâlâi. Sampèyan, Ka', mon terro bârâs sè sek-sek sampèyan ambu sè aroko'. Alhamdulillah, ambu ongghu sè ka bidan ta' entar kèya. Mon sè aroko' ambu nemmo dimma pagghun ko' roko'an. Ètanya'aghi bi' tatangghâna, "Pagghun aroko', Ka'?" "Ta' aroko' matè, cong aroko' matè." Ango' aroko' sampè' matè, ko. Enjâ' rèya, makè aroko' ta' tè-matè. Sè ta' aroko' rampo mangkat ka adâ', dè. Sapa ghellâ'? Hahai. Sè ampon noro' kemmèna mon lanjhâng dâ' iyâ ghellâ', yâ. Soghi. Èberri' panyakèt, posang, Ka', orèng soghi rè mon berri' panyakèt. Èngghi napa èngghi? Orèng sè andi' pabrik, andi' hotel. Itu pènè vertigo, carè kato ghi' cètak nè' sakonè'. Abbhu, sibuk èghibâ Karangmenjangan. Karangmenjangan èangghep korang alat ngallè ka Jakarta. Dokterra korang spesialis, èghibâ ka Singapura. Jhâ' karo ghi' cètak èghibâ ka Singapura. Adhu, mon è Panaongan dhi ghulâ wet-ruwet. Pola kèng sakè' sara è madâjâ. Èyallè ka Malao. Dâpa' ka Malao, matè. Bâta iyâ, sè èghibâ ka Singapura nyaku ta' matè bi' sampèyan. Cè' Olga èghibâ matèna dhi'-bâri'. Èngghi napa èngghi? Anu apa tèghâ matè ka Singapura? Mè' nyarè sè èpandi'na malarat, mè' ta' longo matè Malao nga' rèng Panaongan. Samporna ghulâ bân sampèyan. Dhâddhi, sè pentèng la anyo'on ka Allah. Masalah hasèl, torè ghulâ bân sampèyan pabâli dâ' Ghustè. Sè pentèng la adu'a. Kaulâ bân ajunan mandhâr èbèrri'na rejhekkè sè bânnya', meskipun dhunnya tor kadhâng ta'... Mon dhunnya nèka ta' kèra padâ, Ka'. Anapa? Ngèbâ bâddhâ bâng-sèbâng kaulâ bân sampèyan. Allah nèka aparèng dhunnya lakar ta' padâ. Mangkana manossa nèka kaulâ serrèng aberri' conto. Manossa nèka ngèbâ bâddhâ bâng-sèbâng dâri lem tabu'. Ojhân makè saarè. Kèng sampèyan nadâ ngangghuy gellas. Makè sampèyan nadâ saarè ta' ambu sakalè, pagghun ollè nèng sagellas. Karna bâddhâna gellas. Ojhânna nèng sajjhâm. Kèng sampèyan sè èpanadâ drum. Èbâ ollèna. Ongghuwân sanèka manossa nè. Mangkana jhâ' heran, lakona padâ, padâ majâng, kèng pèssèna ta' padâ. Arapa? Karna rejhekkè nèka, dhunnya nèka ta' bisa ètèndhâ, meskipun lako bisa è mabârâ' lako majâng, bisa mellè tana, sapè tamba duwâ'. È matèmor lako majâng kèya, modhâlla ghemmet sapèna nangghing jhuwâl. Mè' ta' padâ. Lakar ta' èpapadâ sareng Ghustè. Mangkana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriyya." "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum." Sengaja bi' Allah èbâgi manossa nèka rejhekkèna ta'... Arapa mè' ta' padâ? Ma'lè salèng bhuto. Mon èpasoghi kabbhi matè rèng panaongan. Mellè bherrâs tokona totop. Mè' totop, Bu'. Èkakana dhibi', Lè', pèssè bânnya'. Asepèda ennem mellè bensin, bensin ta' èjhuwâl bi' pom, arapa pèssèna bânnya'. Akhèrra orèng mon soghi kabbhi nèka matè, Ka', ta' ajhâlân, karna ta' padâ akhèrra apoter patang parlo, patang... Mangkana kaka' ghulâ, kaka' ghulâ, ghulâ andi' tarètan è Jakarta nèka ngoca', nyamana kaka' ghulâ nèka Kaka' Haji Rhoma Irama. Arapa mè' aghellâ' kennal sampèyan? Kaka' ghulâ nèka ngoca' sanèka, "Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan. Agar roda kehidupan bisa berputar berjalan." Mon è lagu ya kopa, pola jhâ' nangghâghin orkes bhâi taon dâteng. Saè. Abu. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Bâi, jhâ' la tarètan, wah, ta' padâ, deh. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ngaora calathong? Èngghi napa èngghi? Mon lako kantoran kabbhi, mèkkèrè kantor ta' ngakan jhuko', jhâ' sè majângnga tadâ'. Bi' Allah èpata' padâ, ma'lè salèng bhuto, ma'lè salèng... Sè penting usaha, dengan usaha zahir, alako. Sè penting usaha kalabân usaha batin, asalameddhân. Kadhi mangkèn. Napa monyè, kaè? Ojhân, ghi? Insyaallah. Nèka mon ojhân, du'a pangarebbhâ sampèyan dâ' ka Allah, bi' Allah ètarèma kabbhi. Amin. Karena hadis Rasulullah menyatakan bahwa salah satu bâkto du'a nèka bi' Allah ta' ètolak inda nuzulil ghais, ketika toron ojhân kadhi mangkèn. Mandhâr bi' Allah. Ojhânna ngèbâ'â rahmat, dhâddhi lan-jhâlân, sadhâjâ du'a pangarep kaulâ ajunan ètarèma sareng Allah. Amin. Allahumma. Torè, sambi ngallè, sambi marapet, sambi ngallè, ghulâ sambi maca'a shalawat. Salatullah, salamullah, dawam ala nabi khairil mursalin. Salatullah, salamullah, dawam ala nabi khairi syafi'ina. Sambi asareng, sambi maos. Salatullah, salamullah, dawam ala النبي خير المرسلين. صلاة الله، سلام الله دوام على النبي خير شفيعنا. Salatullah atas ajunan Ghustè Nabbhi sè jhâ' moljâ'ân. Kaulâ asokkor dâ' ka Pangèran, ngaghungè Nabbhi akadhi ajunan. Asareng. Shalah. Salam dawam 'alan nabi khairil mursalin. Salatullah, salamullah, dawam 'alan nabi khairi syafi'ina. È ka'dinto bâdâ parkompolan sabhâlâ'ân asalameddhân, kèng nyoprè rahmat dâri Pangèran, tor ngarep syafaat dâri ajunan. Shalah. Salamullah dawam 'alan nabi khairil mursalin. Salatullah, salamullah, dawam 'alan nabi khairi syafi'ina. Malar mandhâr ollèya bâlessan. Amin. È sowarghâ neng-sennengngan. Amin. Ngolatè dzat Ghustè Pangèran, tor bisa acabis dâ' padâ ajunan. Salatullah, salamullah, dawam 'alan nabi khairil mursalin. Salatullah, salamullah, dawam 'alan nabi khairi syafi'ina. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, terros, ngghi. Ngghi, jhâ' lakar la bâktona ojhân mangkèn, Ka'. Ngghi. Kan Oktober nèka lakar bâktona nambârâ'. Bânnè salana ojhânna, lakar acarana sabâ' è bâkto ojhân nèka. Kè Abdullah Sakhol Bhângkalan. Kè Abdullah Sakhol cicit Syaikhona Kholil nèka sèttong bâkto tomanè cabisi masarakat. "Kèyaè, mator, Kèyaè, kaulâ andi' acara nyo'on barokah mandhâr ta' ojhâna." Èdhâbuwi bi' Kè Abdullah Sakhol, "Ghâmpang, mon terro ta' ojhâna sampèyan duwâ' nèka lako, duwâ' amallaghi, ta' kèra ojhân." "Napa, Kèyaè?" "Sè partama sampèyan maca ayat kursi nem kalè." "Oh, èngghi, Kèyaè." "Sè nomer duwâ', Kèyaè?" "Sè nomer duwâ', acarana sabâ' è nga'-tengnga'anna nèmor, èko." La ta' kèra ojhân, mon sabâ' bâjâriyâ, ya ojhân èngghi. Tapè samoghâ'â teppa' ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, bahwa du'a ka'dinto ta' ètola' 'inda nuzulil ghais, ketika toron ojhân rèsè'-rèsè' kadhi mangkèn, nèka sadhâjâ pangarep du'a kaulâ ajunan ètarèma bi' Allah. Amin. Sehingga sadhâjâ sè alako, sè usaha ka tasè' sè majâng, sareng Allah èparèngè salamet. Èparèngè rejhekkè sè barokah samporna, èparèngè dhunnya sè bânnya' untuk syarat ibadah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi sareng ajunan Allah. Pramèla ka'dinto, adu'a ka'dinto, jhâ' cokoppaghi è kanto. Èngghi? È po'-compo' polana marè adu'a taonan sampèyan pas ta' adu'a kèya. È po'-compo' marè abhâjâng. Ca'èpon ghellâ' dhâbuna Kè Khotibul Umam, pola mè' malem sampèyan jâgâ, jhâ' pas karo akemmè otabâ jhâ' pas karo makanè sapè. Pola bisa abhâjâng, abhâjâng, Bu'. Èngghi, nèka sè cè' mandina aslina. Mon sampèyan abhâjânga, sampèyan tako', sè lakè' entarè jâgâi. Ghurdhut sarongnga, jâgâ, Ka', jâgâ, ko'. Insyaallah jâgâ ongghu. Arapa mè' aghellâ' ghi, Bu'? Pon, nèka sè partama. Dhâddhi rokat salameddhân anyo'on kaulâ bân ajunan, bânnè anyo'onnaghi salamet tasè', karna tasè' nèka ta' toman calaka', tapè mandhâr salamedhâ orèng sè entar ka tasè' nè mandhâr bi' Allah èpasalamedhâ, bân mandhâr ollèna barokah untuk syarat ibadah dâ' ka Allah. Amin, Allahumma. Pon, acara sè nomer duwâ', mangkèn nèka maulid, ta' èngghi? Bahas nè' sakonè' èdhâng ma' lè padâ ècapo'. Maulid otabâ amolodhân, meskipun mangkèn bulânna bânnè bulân, lakar amolodhân nèka ta' kodhu bulân Molod. Èbâli'na polè. Amolodhân nèka ta' kodhu è bulân, mala dalam kitab Kanzun Najah èdhâbuwâghi, "Bal fi kulli yaumin minal 'am." Bahkan setiap arè dâri sataon, amolodhân nèka ollè, amolodhân ka'dinto kèngèng, amolodhân ka'dinto pagghun ollè fadilah, fadhail sè bânnya', bân pagghun dâpa' shalawatta ajunan dâ' Ghustè Kanjeng. Kèng orèng Madhurâ sabâgiyân nèka ampo fanatik. Mon bânnè bulân Molod, bânnè amolod, mon mangkèn nyamana asapparan. Wah, ènyamaè parlot, bulân Sappar kèng amolod. Mon bulân Rasol bânnè amolod, nyamana arasolan. Bâdâ sè ngoca' sorlot. Bulân Rasol kèng amolod, ghi. Ponten, amolod nèka ta' kodhu bulân Molod. Abânjâ', Lè'. Mon bânnè bulân Molod, nyamana ta' amolod. Nyamana bâ molod, kodhu teppa' ka bulân Molod. Kodhu teppa' dâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Mon amolodhân nèka kodhu teppa' ka lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, rèng Panaongan makè amolodhân è bulân Molod pagghun lopot. Arapa? Coba, Kanjeng Nabi nèka lahèr bulân, teppa' tangghâl, arè, jhâm. Kan ta' tao, kan? Ta' tao sampèyan Kanjeng Nabi lahèr kol sanapa. Èna karta dâ' jhâm bâkto nèka, ghi. Kanjeng Nabi nèka lahèr hampir menjelang waktu subuh. Dhâddhi, mon sampèyan amolodhân kodhu teppa' ka lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Coba, kodhu amolodhân è bulân Molod, kodhu tangghâl 12, sè tangghâl 12 nèka teppa' ka arè, makè tangghâl 12 mon teppa' ka arè Jum'at, lopot. Dina dulat. La ngoca' mon ta' teppa' lopot, kowa. Salasa nèka sampèyan kodhu nyarè tangghâl 12, kodhu bulân Molod, kodhu arè Sennèn, pas kodhu amolodhân pokol 4 sobbhu. Dina lè la amolodhân kol 4, malè ap-sa'ap sè kaonjhângan. Paham? Dhâddhi, jhâ' pas terlalu fanatik mon bânnè bulân Molod ta' sah, bhunten. Karna Kanjeng Nabi nèka lahèrra nèka bânnè bâkto sèyang, tapè mangkana ècarèta'aghi. Miladu Rasulillah sabihata yaumil isnaini lil isnai asyaral madi fir rabi'il awwali wa dzaka fi amil fili. Jhâ' sakèng ngangghuy bahasa Pangkalan, ghi. Racèra, mon ca'na rèng Pangkalan, dâ' remma artèna nèka? Ghustè Kanjeng Nabi lahèr è bulân Molodhâ, arè Sennèn sobbhuna, è tangghâl 12, taon ghâjâ partama. Nurun bada idzaka min Makkatin hatta anara biqa'as samati. Wa dandanal qumriyu bil farhati wa ukhmidat narul majusiyati. Nabi Muhammad khairul bariyati, khalqan wa khuluqan biduni raibati. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad. Ah, iyâ la, dâ' iyâ la. Nyambit kabbhi ta' ètemmo bârâ' tèmor la. Sè pentèng la apal ghâllu, Bu', sè pentèng la nyambit. Amin, Allahumma. La Kanjeng Nabi nèka lahir tangghâl 12 bulân Molod, teppa' arè Sennèn, bâktona menjelang subuh. La napa faèdana amolod kaulâ bân sampèyan mangkèn rabu sampè' bânnya' sombhângan? Meskipun mungkin sè hadir nèka niyatta èn-laèn. Bâdâ sè hadir kèng polana lakèna alako majâng nyo'onnaghi salamet, ma'lè lakèna salamet. Bâdâ sè hadir lakèna ta' alako dinna', mè' hadir polana bâdâ molodna, amolodna kèya. Bâdâ niyatta sè laèn polè, arapa? Kèng ana' mè' tèbung palembungan, iyâ la entar dâ' enna' kèya. Iyâ, bâdâ sè entar kèng penasaran, polana koca' Tad Kholil Yasin sè dâri Bhângkalan cè' ghântengnga ko. Napa saos nyata sampèyan? Sampèyan nèka ketika lèngghi mangkèn nèka berarti ampon melaksanakan maulid. Ngènga'è kalahèranèpon Ghustè Kanjeng. Ponapa tojjhuwân orèng amolodhân nèka, Bapak Ibu? Sè partama, kènga'è. Molodhân ka'dinto tojjhuwânna angabhunga atè attas lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma bhunga attas lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto ampon abhuktè masalamet orèng sè èjhâmin calaka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra? Kanjeng Nabi nèka andi' paman. Nyamana pamanna nèka Abu Lahab. Abu Lahab nèka sakanca'an bân Abu Jangghel. Yâ, ghellâ' kennal sampèyan. Abu Jahal nèka bânnè pamanna. Sè pamanna nèka Abu Lahab. Abu Jahal nèka kancana Abu Lahab nèka. Abu Sufyan kancana kèya. Dhâddhi sè pamanna Abu Lahab nèka andi' budak. Sè kèng mangkèn kabulâ'ân. Tapè budak nèka ollèna juwal bellè mon lambâ'. Bân budak nèka ollè kapolong tèdung. Andi' budak binè' nyamana Suwaibah. Suwaibah nèka bi' Abu Lahab èpakon abhârengngè Sayyidatuna Aminah ketika Sayyidatuna Aminah hamil besar, polana rakana Sayyid Abdullah ampon wafat. Dhâddhi polana rakana wafat, Suwaibah bi' Abu Lahab mon malem èpakon abhârengngè Sayyidatuna, anapa? Tako' Siti Aminah lahir adâ' sè abhârengngè. Akhèrra teppa' tangghâl Sennèn. Tangghâl Sennèn colo' jâ. Kaulâ mon ta' ngènom la karampo kalèro, Bu. Akhèrra teppa' arè Sennèn tangghâl 12. Bâktona hampir sobbhu. Allah malahir Sayyidatuna Aminah. Dan pada saat inilah detik-detik kelahiran Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pokol 4 sobbhu, pasèra bidanna? Ta' cokop ngangghuy bidan panaongan, ta' cokop. Bu Tati, Bu Yuyun, Bu Lisa, Bu Ani, Bu Rika, ta' cokop. Bidan pasèra sè èpadâteng untuk kelahiran Ghustè Kanjeng Nabi? Empa' bidadari. Jinani tabattata wa Asiyatum ma' Maryamu bintu Imrani. Empa' bidadari bi' Allah èpatoron dâri sowarghâ, sè duwâ' bidadari asli, sè duwâ' manossa kèng bâdâ è sowarghâ, termaso' orèng binè' lowar biyasa bhâghussa. Pasèra? Sè partama Siti Asiya. Sèra Siti Asiya? Siti Asiya nèka binèna Fir'aun laknatullah. Nèka rèng binè' hebat, Bu. Rèng binè' hebat, Ka'. Sè lakè' maso' naraka, sè lakè' ngako Pangèran, tapè sè binè' bisa Islam, bisa salamet, bisa maso', hebat ta' hebat? Wa Maryamu bintu Imrani, sè nomer duwâ' Siti Maryam, rèng seppona Nabbhi Isa, èpatoron dâri sowarghâ. Siti Maryam nèka orèng binè' hebat lowar biyasa. Coma alako ibadah è mihrab. Soccè, ta' toman kalowaran. Bi' Allah èpangandung kalabân idin Ghustè. Ta' alakè ngandung, nèka mon la kasokanna Allah. È Bhângkalan mangkèn pas bânnya' sè nèndhâ Siti Maryam. Ta' alakè ngandung. Tanya'aghi tatangghâna, "Mè' ngandung, Lè', jhâ' ta' alakè?" Pas nyambit, "Tao, Bu', ngarang ko' nèndhâ Siti Maryam," èko. Can malaèkat jhâ' por-pora colo' jhâ' èko. Ketika lahir Nabi Muhammad hampir subuh, Suwaibah nèka pas alapor ka majikanna. Sèra majikanna? Abu Lahab. "Tuan, tuan, keponakan sampeyan sudah lahir. Sayyidatuna Aminah sudah melahirkan." Ètanya'aghi sareng Abu Lahab, "Sudah lahir?" "Iya, Tuan, sudah lahir." "Keponakan saya itu berubah." Parobah maksudnya. Arapa mè' aghellâ' ghi, Bu'? Ko' teppa' karè ngapa dinna' nè pas cè' saran? Bhâsa Indonesiana parobâ apa? Hah? Iyâ, tadâ'. Mangkana sè la-sala'aghi dhing orèng. La, parobâ nèka tadâ' bhâsa Indonesia. Madhurâ nèka bânnya' bhâsa sè adâ' bhâsa Indonesiana, Bu. Napa? Nyapo. Apa bhâsa Indonesiana nyapo? Nyaput. Adâ'. Sè nomer duwâ', parobâ. Apa bhâsa Indonesiana parobâ? Adâ'. Èngghi, kanto parobâ, ghi. Mon ètanya, lakè' apa binè'? Parobâ, ghi. Apa bhâsa Indonesiana, jâ? Yâ, adâ', berubah, jâ. Mangkana sè la-sala'aghi dhing orèng sè ta' tao, ta' neng-enneng. Ta' lebur kattha jâ kakan dâ' iyâ. Nyapo adâ' bhâsa Indonesiana, parobâ tadâ' bhâsa Indonesiana. Sè nomer tello', judhu. Judhu jâ adâ' bhâsa Indonesiana, Bu. Jodoh. Dè', engko' mon èpècèt dessa ghu judhu jâ' ta' bârâs. Kèng mon èpècèt ka kakè judhu ngara engko'. Apa bhâsa Indonesiana? Saya kalau dipijit kamu jodoh, dè', yâ. Apa makè cèt-pècèt ngandung rè mompah, dè'. Apa? Pola ghi' ngatellor jâ mè' akotak. Nyarèyaghi patarangan pola. Jadi dilaporkan, "Tuan, tuan, Sayyidatuna Aminah sudah melahirkan bayi." Bâ tang ponakan jâ lakè' apa binè'? Parobâ tang ponakan jâ. Sareng Abu Lahab ditanyakan, èjâwâb, "Lakè', Tuan, lakè'." Bhungana luar biasa Abu Lahab. Arapa? Bâkto ka'dinto mon andi' ana' binè' aib. Abu Lahab sebagai orang bangsawan, sebagai orang yang terkemuka, ta' todus andi' ponakan lakè', jhâ' sakènga binè', èbhendhem, èpatè'è, èbuwâng dhi'-odhi' bi' Abu Lahab. Mangkana Allah adhâbu, acarèta dâlem Al-Qur'an, "Idza busyira bil untsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Ketika èberri' kabhâr bâdâ ana' lahir binè', dhalla wajhuhu muswadda. Abu, mèndhâr, pocat, todus luar biasa. Ana' binè' è zaman jahiliyah nèka èangghep aib. Sakèng dâri bhughângnga orèng kafir jahiliyah, terro ana' lakè' kabbhi. Mon pas ana' lakè' kabbhi, pantowa èsabâ'â ka lem botol, yâ. Jhânggella, ro. Hahaha, sampèyan. Dhâddhi Abu Lahab nèka, Bu, sakalèan lagi, Abu Lahab nèka, Bu, ketika lahirra Ghustè Kanjeng, arapa mè' bhunga polana bhunga, kèng polana lakè', ta' tao jhâ' dhâddhiyâ nabbhi. Malah kapan dhâddhi nabbhi Abu Lahab menentang. Sè mè' bhunga, kèng polana lakè'. Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti menyatakan, "Khuffifa anhul adzab kulla yaumal itsnain." Abu Lahab nèka polana bhunga kalahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, maka setiap malem Sennèn bân arè Sennèn sèksana prèi, maso' Salasa ghi' lagghu. Paham? Bâdâ sè ngoca'aghi khuffifa èpaèntèng sèksana, bâdâ sè ngoca'aghi ta' èsèksa malem Sennèn bân arè Sennèn. Anapa sabâbbhâ? Polana bhunga dâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, padahal sè bhunga bânnè kèng polana marghâ Kanjeng Nabi, nah, kèng polana lakè' ta' dus-nodusin. Gara-gara bhunga, bân malem Sennèn Abu Lahab sèksana èpaambu èpaprèi. Abu Lahab kafir, èennas maso' naraka kalabân ayat, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Kèng polana bhunga kalahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, bhungana kèng polana marghâ lakè', tiap malem Sennèn Abu Lahab sèksana prèi è narakana Allah. Napa-napa polè orèng Panaongan, sampèyan ampon Islam, sampèyan ka'dinto bhunga kalahèrra Ghustè Kanjeng Nabi bânnè marghâ lakè', kèng polana sè èlahèrraghi Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Maka abâdâ'aghi acara kadhi mangkèn. Kèng anga-bhunga kalahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, tadâ' polè bâlessâna ka sampèyan kecuali sampèyan ghu'-lagghu' maso' sowarghâ kabbhi. Sè hadir nè, sowarghâ kabbhi sampèyan. Mon ta' parcajâ la mangkat kan. Iyâ mon parcajâ neng-enneng jhâ' aghuliyân. Pon, dhâddhi mangkana amolodhân, meskipun nèka bânnè kèng ta' rajâ acarana. Sè ngarèna nèka ataonan, tèroppa nèka sè masang bânnya' orèng, sè atana' nasè' nèka ta' tèdung. Karna mon tèdung, matana. Èngghi napa èngghi? Tapè kèng polana anga-bhunga untuk molodhân nèka lho, polana Ghustè Kanjeng Nabi lahir, bulânna bulân Molod. Makè ta' bulân Molod mangkèn Sappar, padâ amolodhân anga-bhunga dâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Akadhi parèntana Allah, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu." Ketika èberri' fadl, kalebbiyân, ketika èberri' rahmat, pabhunga. Kanjeng Nabi nèka rahmat sè palèng rajâ karna Allah adhâbu, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan." Maka bâlessâna insyaallah pagghun sowarghâ kabbhi. Mangkana pahalal sampèyan sè nyombhâng, ghi. Sampèyan sè alako pahalal, ta' èlang sia-sia, bhunten ta' parcoma, bingkèngan pagghun maso' sowarghâ. Neng sowarghâ bun dimma? Tergantung sombhânganna. Apa iyâ papadâ'â, Ka'? Jhâ' rèngan sombhânganna ta' padâ, iyâ ta' padâ, padâ bi' orèng nyombhâng ka masjid. Orèng mon nyombhâng masjid nèka ghu'-lagghu' neng Shiratal Mustaqim ta' osa adhârâ', nompa' masjid. Neng-neng è bun dimmana? Apa ca'na sombhânganna? Mon nyombhâng 1 juta, neng-neng paimaman bun adâ' rowa. Mon nyombhâng 500, pang-tapangan è tengnga. Mon aberri' 100.000, nyandhâr bâng-labâng bun tèmor rowa. Mon masang 20.000, asanapel ka pang-pang di lowarra bun tèmor. Mon masang nèng 2.000 rupiah rowa, neng-neng dhâk-ondhâk bâ-bâbâ è adâ'na masjid rowa. Masjiddhâ mangkat orèngnga ghâgghâr ka bâbâ. Bhunten, aghâjâ', aghâjâ'. Aberri' nèka ta' kodhu bânnya'. Tèngghi, Ka'. Aberri' nèka ta' kodhu bânnya'. Sè pentèng ta' dhiddhi'. Iyâ, mangkana jhâ' la 2.000 maso'a sowarghâ, Ka'. 2.000. È pasar Pasongsongan rè bâdâ tokang beca', ètanya'aghi, "Ka', beca' dâri kanto ka bun bârâ' bârâng pasar bârâmpa?" "5.000, Lè'." "2.000, Ka', ghi. Ta' eppo' sè kèng kala mon 2.000, Lè'." 2.000 ta' eppo' sè kèng kala. Akhèrra orèng ghânèka pènter ngoca', "Ta' endâ' 2.000 dinah adhârâ'â, Ka'." Tokang beca' mèkkèr, tèmbhâng ta' ollè sakalè, makè 2.000. "Ayo, ongghâ, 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 lo' apa-apa." Enjâ' kapan ongghâ bi' tokang beca' pas èyèngkal èpasanta'. Kapan ngebbut pas ngoca', "Ambu, Ka', ambu, ambu, ambu." "Arapa, Lè'?" "Ambu, mon santa' nga' rèya mon tapakpak dâggi' beca' matè rè, Ka'." Nang-tennang nyambit tokang beca'. "Yâ, jhâ' la 2.000 mènta salamet kakè." Majâr nèng 2.000 èpatè'èna rè, Bu'. Sampèyan ka masjid 2.000 patro maso'a sowarghâ. Bhunten aghâjâ', aberri' nèka ta' kodhu bânnya'. Nabi Sulaiman adhâbu, "Al-mu'ta bi qadril mu'ti," pemberian ka'dinto èokor kalabân kamampowanna orèng sè aberri'. Sampèyan nyombhâng mangkèn 2.000, otabâ nyombhâng ka masjid 2.000, bâdâ pejabat nyombhâng 1 juta. Kamma bânnya' pèssèna, bânnya'an 1 juta. Kèng mon ghânjhârânna bisa saja bânnya'an sè 2.000. Sampèyan nyombhâng 2.000, andi' pèssè 4.000 kabbhina. Dhâddhi mon èbâghi 2.000, saparo artana sè èsombhângaghi. Pejabat sè nyombhâng 1 juta, pèssèna karè 3 M. Onèng 3 M, Bu'? Mon kabelli cendhul ngambâng panaongan, Bu'. Dhâddhi ta' sè cendhul pas. Dhâddhi makè la nèng 2.000 bisa makala sè 1 juta, mon èokor kabâdâ'ânna orèng sè andi'. Dhâddhi ta' kodhu bânnya', tèghâl. Yâ kèng mon mampu bânnya' jhâ' pas aberri' dhiddhi'. Nèka ta' tèghâl makè nèng dhiddhi' sè pentèng ikhlas. Mon ka ghulâ ta' cocok, mon ca'na ghulâ dinah makè ta' ikhlas sè pentèng bânnya'. Bâ iyâ, mon dhiddhi' kabbhi. Bilâ sè marèya masjid terro? Èngghi? Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mangkana alhamdulillah ghellâ' ghulâ jhellingngaghi bu-ibu lèbât bâdâ cantèng è lowar. Amal ontallaghi, ontallaghi tanangnga masè èpamaso' kabbhi dâ' iyâ. Tao apa nyabâ' apa ngala' sè è dâlem ta' tao. Èngghi lowar kabbhi amal masjid nèka. Èngghi lèbât bu kèttongnga tanangnga èpakadâlem, tanangnga èpakadâlem dâ'. Ca'na ghulâ èpakadâlem kabbhi, ta' apa kèng nyabâ', apa kèng sè è dâlem èkala' èngghi bâdâ enna'. Ah, mè' aghellâ' dâ' iyâ kakè, Bu'. Hah? Apa lingkang ta' salebbârân. Allahumma sholli ala Muhammad. Enjâ' terros nalowang. Lebur ka peluru nengko. Pon, lanjut ghi. Dhâddhi amolodhân nèka sè partama apa napa? Harrailang. Dulat. Cè' lebur ngajhi dinna' rè mèndhâ ghi' ta' toron la èkaloppaè kabbhi. Amolodhân nèka angabhunga attas lahèrra Ghustè Kanjeng, sè ka'dimma bhunga dâ' ka lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi ampon abhuktè masalamet orèng sè èdhâbuwâghi calaka sareng Allah. Abu Lahab èpasalamet satèyap malem Sennèn, gara-gara ketika arè Sennèn Abu Lahab bhunga dâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Napa-napa polè rèng Panaongan ta' salamet, ta'? Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mandhâr bi' Allah ètarèma. Coman, molodhân nèka jhâ' jhâ-ngajhâ. Karna nèka ibâdâ, terkadang kan jhâ-ngajhâ. Tako' ta' nyaman ka tatangghâ, todus ka tatangghâ, tèghâl, berkat nèka jhâ' ngokor ka tatangghâ. Jhâ' mèkkèr tatangghâ. Tatangghâ ta' kèra nyombhâng bherrâs karo nyombhâng ngakan. Ta' osa ajhâ-ngajhâ sampè' tang-taotang. Palèng sampèyan mampu amolodhân ngonjhâng 100 orèng, ngonjhâng 100 ta' apa-apa. Ta' mampu 100, mampu 50, jhâ' jhâ-ngajhâ ngonjhâng 50 bhâi, Ka'. Nèka ibadah untuk Kanjeng Nabi, jhâ' jhâ-ngajhâ, jhâ' maksa'aghi. 50 ta' bisa, 10 orèng sè bisa. Amolodhân 10 orèng padâ, ta' kodhu bânnya', yâ, Bu'. Sampèyan polè, Bu'. Jhâ' sè lakè' dâteng ka onjhângan ollè berkat, dâ' enna', dâ' enna', dâ' enna', èbukka' èbitong jhâjhânna, tung, duwâ', tello', empa'. Jhâ' ghellâ', jhâ' ampon dâ' kakè, Bu'. Arèya ka sè lakè' mapanas ghu-lagghu rèya. Ajoka' jhâjhânna nèng bâllu', bâri' kan 10 è jhâlâu. Ajâ artèna sampèyan ngajhâri sè lakè' mon aghâbây jhâjhân, ma'lè 11 bârna. Tèghâl jhâ' jhâ-ngajhâ, mampu 10 orèng 10, mampu kalèma amolodhân, kalèma ta' ponapa. Mampu kaduwâ, yâ kèng arembhughân mon kaduwâ bânnè amolodhân. Dhâddhi, alhamdulillah, mangkèn nèka acarana salameddhân sekaligus amolodhân, samoghâ bi' Allah èpadhâddhi lan-jhâlân salamet dhunnya akhèrat. Allahumma. Pon. Dhâddhi, amolodhân nèka napa molodhân? Anga-bhunga. Sampèyan sè amolod lagghu-lagghu, niyataghi arèng ko' kèng aghâbâyâ pesta anga-bhunga'a attas lahèrra Ghustè Kanjeng. Sè nomer duwâ', molodhân nèka abuktèyaghi parasaan cinta dâ' Ghustè Kanjeng. Anapa? Mon bânnè kèng marghâ cinta, jhâ' bânnya' biayana, Ka'. Èngghi, kèng polana marghâ cinta makè lesso ta' èghârâssa, makè la bânnya' ta' èkarèna. Èngghi napa èngghi? Sè ka'dimma cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto èjhâmin bi' Kanjeng Nabi bhâkal maso'. Ketika bâdâ orèng Badui atanya dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, matas sa'ah, bilâ kiyamat?" "Wa masta'adatta laha?" Asadhiyâ apa kakè mè' atanya kiyamat? "Lastu bi kasratis shalah, wa lastu bi kasratis shiyam." Ghulâ ta' andi' bhâjâng sè bânnya', bânnè pasa ghulâ ebbâ'. Bhunten, ghulâ ta' andi' andalan. Mè' atanya kiyamat, apa sè èandallaghinah? "Hubbullah wa hubbu rasulih." Ghulâ ngandallaghinah cinta ka Allah bân cinta dâ' ka ajunan. Èjâwâb bi' Kanjeng Nabi, "Anta ma'a man ahbabta." Kakè bhâkal èpapolong bân sè èkacintaè. Artèna cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, bi' Kanjeng Nabi ampon èjhâmin bhâkal apolong bân Ghustè Kanjeng Nabi. Artèna apolong padâ maso' sowarghâ, meskipun tingkatna sowarghâ ta' kèra padâ bân sowarghâna Kanjeng. Jelas èngghi? Jelas? Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan anga-bhunga ampon abhuktè masalamet. Cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi ampon èjhâmin bi' Kanjeng Nabi bahwa mon cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi bhâkal èpapolong. Dhâddhi, duwâ' niyat ka'dinto ampon sama-sama adhâddhiyâghi kaulâ bân panjhennengngan salamet è akhèrat. Amin, Allahumma. Akhirnya, untuk menumbuhkan perasaan cinta, è dzikra maulid anga-bhunga nèka bânnè coma pas along-polong bâdâ dhâ'ârân, tapè èbâca'aghi sejarana Ghustè Kanjeng Nabi. Èngghi. Kadhi ghellâ' bâdâ pamaosan sholawat ala asyrafil anam, ghellâ' bâdâ ca' Arabbhâ, bâdâ ca' Madhurâna. Arapa mè' penting ècarèta'aghi, èlaguwaghi? Mon èlaguwaghi nèka, kaulâ ka sampèyan nèka lekkas mantep nyang ghi' bhuru. Lekkas maso' mon èlaguwaghi, èngghi napa èngghi? Orèng mon karo kèng èbâlâi, Sayyid Abdullah itu ayahnya. Ibunya bernama Siti Fatimah. Dia mempunyai kakek namanya Abdul Muthalib. Nèka dâpa' ka bengkona èkaloppaè bi' sampèyan. Kèng mon èlaguwaghi, apal kabbhi. Èngghi napa èngghi? Abdullah nama, Aminah, Abdul Muthalib, Abu Thalib. Apal mon èlaguwaghi. Arapa? Dhâddhi, mangkana ulama, carètana Kanjeng Nabi nèka bânnè coma kalam nasar, tapè bâdâ sè kalam nazom. Anapa mon lagu? Mon èlaguwaghi nèka lekkas dâpa', hu. Mangkana na'-kana' kènè' kadhi nèka nè mon asakola, nèka bânnè pas èajhâri, "Kita harus iman kepada Allah, iman pada Rasul." Bhunten èajhâri lagu. Coba sampèyan sè ampon ngater ana' sakola'an PAUD. Onèng PAUD sampèyan? PAUD jâ lakèna Bu Ut. Otabâ sakola'an TK lambâ', taman kèrè'-kèrè' ro. Nèka sakola bânnè èajhâri, wah. Enten èajhâri alagu, arapa? Pan èlaguwaghi nèka langsung cekka' kana'-kana' nèka. Èngghi napa èngghi? Kan lagu nèka pan èajhâri. Kalau kau anak soleh, tepuk tangan. Mè' bânnya' ghâllu ana' soleh dinna' nè. Èngghi. Èajhâri lagu. Lah, ketika lagu, cekka' kana'-kana'. Ketika cekka' kana'-kana', sampè' towa mon ghi' kènè' cekka' ta' kèra èlang. Na'-kana' kènè' apal sakalèyan ta' kèra èlang kèya, Bu. Mon ta' parcajâ, torè tes anang sampèyan nè. Mon lagu ta' langsung apal. Lè', kèdingngaghi nè kènè' jâ. Upin bân Ipin ta' dhik jârâng. Kak Ros la rajâ ta' lem. Opa la towa ta' ghellem. Upin bân Ipin film. Ana'na sapa jâ, Bi'? Padahal lagu nèko ollè 5 taon. Kèng mon èlaguwaghi paghun apal. Ta' osa 5 taon. Ghulâ asakola sifir dhimèn. Sampè' mangkèn ghulâ paghun enga' polana lambâ' nèka èlaguwaghi. Paghun apal. Lambâ' ghulâ ghi' kènè', ghi. Iyâ, mangkèn paghun kènè'. Jhâ' ghellâ'. Bo ghulâ kapan lèbât ghellâ' manjheng kabbhi, "Rabu, Kè, rabu, rabu, è kemma, è kemma." Sèttong pas ngoca', "Eh, aslina nè' kènè'." Pettong bân aku arè bi' kakè, Bu. Aslina nè' kènè'. Arè karo orèng ngetthok sè kènè' engko', Bu. Dân ghulâ dhimèn, ketika sakola, nèka èajhâri lagu Cinta Rasul nèka èlaguwaghi. Satu, satu, aku cinta Allah. Dua, dua, cinta Rasulullah. Tiga, tiga, cinta ibu bapak. Satu, dua, tiga, jalan masuk surga. Polana èlaguwaghi Cinta Rasul. Sampè' mangkèn ghulâ paghun apal. Kèng bi' na'-kana' mangkèn laguna pas èobâ. Satu, satu, ayah tutup pintu. Jhâ' ghellâ' ta' tao kakè. Dua, dua, ayah padamkan lampu. Tiga, tiga, ibu buka baju. Èterrossaghi bi' sakènè'an. Satu, dua, tiga, punya adik baru. Ca'na ghulâ jhâ' engghâ' tho kacèthak ghâllu na'-kana'. Jadi, carèta sejarah Rasulullah bukan cuma bentuk kalam nasar, kalam nazam. Katè ghellâ' sholawat ala asyrafil anam, makè ca' Madhurâ èlaguwaghi. Anapa? Mon èlaguwaghi lekkas maso'. Akhirnya banyaklah bermunculan sejarah-sejarah Rasulullah yang berbentuk nazam, seperti Qasidatul Burdah lil Imam Abu Siri, seperti Bersenji, seperti kitab-kitab yang lain yang menjelaskan Rasulullah dengan bentuk lagu. Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji, wa maridin anta aiduhu qad syafahu Allahu min iwaji. Ya Rasul, ya Rafi, ya Rasul, ya Rafi, atfatai, ya uhailal judi wal karami. Mon bâdâ roma ètempadi ajunan, pas tèra' kabbhi ta' apettengngan. Nè, Kanjeng Nabi rè, Ka'. Kanjeng Nabi nèko bâdâna tèra'. Roma mon petteng, Kanjeng Nabi maso', tèra' roma rè, Bu. Mangkana Kanjeng Nabi nèka adâ' jâng-bâjânganna. Arapa? Polana Kanjeng Nabi nèka bâdâna tèra', sehingga tèra'na Kanjeng Nabi alabân dâ' ka tèra' sè laèn. Adâ' jâng-bâjânganna Kanjeng Nabi nèka. Mon maso' ka dâlem roma petteng, tèra'. Siti Aisyah ajhâi' kalambhi sèng malemma, ghâgghâr jhârumma, èsarè, ta' ètemmo jhâ' la jhârum nè'-kènè' petteng. Kanjeng Nabi maso', paddhâng jhârum rè, Bu. Sakèng tèra'na bâdânna Ghustè Kanjeng. Mangkana sè ngalaguwaghi sèng qasidah, "Wala dhillun lahu bal kana nura." Ya, kor la apar makè allo-allo nettho' lo, Bang. Adâ' jâng-bâjânganna Kanjeng Nabi. Mangkana ca'èpon ulama, mon bâdâ orèng panaongan pas ngako, "Saya punya rambut Rasulullah dapat dari Syria, saya punya rambut Rasulullah dapat dari Yaman," ghâmpang ètèsna. Obu' nèka asli, obu'na Kanjeng Nabi napa bânnè? Tadângngaghi ka arè sèng kol pètto', ro. Mon metto jâng-bâjângan bânnè obu'na Kanjeng Nabi, obu'na Tèmès Naji. Bacakan sejarah Rasulullah ke anak-anak kita, ma'lè pottra kaulâ sareng ajunan kennal, ghi. Mangkana sampèyan mon nyosowè ana', baca laguna Ghustè Kanjeng Nabi. Ma ra'ainal 'isa hannat bis-sura illa ilaika, wal ghamama qad adhallat, wal mala shallau alaika. Nyoso, na', nyoso. Ya Nabi ya Rasul, ya Habib salam, salawatullah alaika. Mangkana è Yaman, Yaman nèka negaranya para wali. Ulama menyatakan, Yaman nèka na'-kana' kènè' omor 15 taon, nèka rata-rata la amèmpè atemmo bân Ghustè Kanjeng Nabi. Onèng Yaman sampèyan, Bu? Pasar Pasongsongan nè loros ka bârâ', Bu. Terros kenceng. Arapa è Yaman omor 15 taon mè' rata-rata marè amèmpè Ghustè Kanjeng Nabi? Orèng Yaman nèka ta' tèdung na'-kana' kènè' kecuali bi' rèng seppona èlaguwi, èbâca'aghi sejarana Ghustè Kanjeng Dhâddhi na'-kana' kènè' mon tèdung è Yaman nèka napa sè èbâca bi' rèng seppona? Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Bân tèdungnga sè èbâca'aghi nèka sajâjâna Ghustè Kanjeng Nabi, èlaguwi laguna Ghustè Kanjeng mangkana è Yaman omor 15 taon rata-rata la amèmpè temmo Ghustè Kanjeng Nabi. Mon rèng Panaungan ta' ghetton, ta' amèmpè, jhâ' rèngan mon tèdung alambâ' sè ècarèta'aghi jhârângkong. Ana'na mon ta' lem tèdung, "Tèdung, na', tèdung, baung, baung." Polana ana'na ta' lem tèdung, emma'na pas abhuko' ghâlem sarong, dâ. Pas ngoca', "Baung, baung." Ya ana'na tako' mar ketthek ngèddhâ. Kapan ana'na ngèddhâ, embu'ung sè èbaung bi' eppa'na, ya. Enta' la bâdâ baung, ya. Mangkana ta' heran è Panaungan omor 15 taon rata-rata la marè ètompa' ap-sa'ap. Arapa mè' ètompa' ap-sa'ap, ya jhârângkong sè èbâghi-bâghi kènè. Bacakan sejarah Rasulullah, ma'lè ana' ghulâ bân sampèyan kalau sudah kenal, pasti tahu, kalau tahu, pasti timbul perasaan ca'na lambâ' bâdâ lagu, "Tak kenal makanya tak sayang, tak sayang makanya tak cinta." Begitu pepatah lamanya, bila sudah kenal, pasti kamu tahu. Bila sudah tahu, pasti kamu mau, lalu cinta pun datang. Ngapa? Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Padâ ta' bârâs rèya. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Sebagai kesimpulan, jhâ' ghulâ simpullaghina polè. Amolodhân sè partama niyatta untuk angabhunga attas lahèrra Ghustè Kanjeng. Sè ka'dimma abhunga dâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, abhuktè ampon masalamet. Sè nomer duwâ', ponapa tojjhuwân molodhân ka'dinto nampa'aghi parasaan cinta, sè ka'dimma cinta ka'dinto ampon èjhâmin bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Anta ma'a man ahbabta," otabâ "Al mar'u ma'a man ahab." Kor cinta, pastè èkapolong bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Kadhi napa carana menghadirkan perasaan cinta? Ca'èpon ulama, bacakan, kenalkan. Akhèrra dzikra maulid nèka bânnè coma angabhunga ètto' aghâbây pesta, tapè èbâca sejarah-sejarah Rasulullah, dibacakan sejarah-sejarah Ghustè Kanjeng Nabi. Ma'lè ana'-ana' ghulâ bân sampèyan kennal. Ketika kennal, insyaallah ngartè. Ketika ngartè, pastè perasaan cinta nèka ombâr kalabân dhibi' è atè kaulâ bân ajunan dâ' Ghustè Kanjeng. Samoghâ'â duwâ' ka'dinto atamen è atè kaulâ ajunan. Bhunga bân cinta sadhâjâ sè hadir. Mon duwâ' nèka ampon atamen, insyaallah salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Terros, Bu. Cè' padâna bân tang binè kakè, Bu. Kapan para' torona terros èko. Pangajiân maksodda, Bu. Korang sampèyan. Ya, ngonjhâng polè, bâdâ korang. Ayo, betul-betul ka mangkèn, ghulâ ghi' ngallèya ka Asta Tèngghi. Èngghi Asta Tèngghi, ghi. Ka Sumenep kottha. Nèka terros ta' molè ghulâ, Bu. Mangkana bhâreng ngèbâ duwâ', ta' langkong, Kèyaè. Bânnè kèng ngèbâ rombongan ghulâ. Karna ghulâ toman pangajiân nèka ngèbâ bhâreng, biyasana ngèbâ bhâreng tello' duwâ', èkoca' ngèbâ rombongan. Ana mè' ngèbâ bhâreng duwâ', karna ghulâ mangkèn nèka dâ' ka Asta Tèngghi, kèdhi' langsung pas ka Jember. Karna ghu' pangajiân è Jember, terros ta' molè. Sampè' ka ghu' malem nèka èngghi. Dhâddhi mon kaduwâ tako' bâdâ napa. Dhâddhi akhèrra ngèbâ bhâreng tello'. Kèng ta' ngartè nèka terros-terros, konyè ghu ta' lesso ngara orèng budi attas. Ta' lè-molè kaulâ, Bu, sampè' kèdhi' nèka ka Jember langsung, ghu malem nèka abâli polè. Sampè' du malem, entar dâ' ka Bujur, dâ' ka Kadu. Nèka terros ta' molè kaulâ sampè' du malem nèka. Nèka mon pas sampè' dâ' iyâ tok kaulâ kèr-pèkkèran, ana' kaulâ bilâ sè andi' alè', Bu, mon pas. Kèng mandhâr bi' Allah padâ parèng sehat, padâ parèng salamet. Amin. Manabi bâdâ bhâsa sè kalèro, sala, ta' parjhughâ. Sapora'aghi, Ka', ghi. Bânnè kèng kasar, Ka'. Bânnè kèng thak-nyènthak, bânnè. Kèng mon apidato nèka mon ta' èpasanta' sanèka sampèyan asarèn. Ma' kaulâ apidato, "Torè patako' ka Allah. Kaulâ bân sampèyan matèya." Hei, bun budi. Dhâddhi senthak nèka sapora bânnè kèng langka ka po-seppo, bhunten. Kèng sampèyan ma' lè bhinar. Kan la bhinar, ta' ènggi? Ah, mon la bhinar torè pas molè areng-sareng. Korang lebbina nyo'on sapora. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa' kabhendherran ka'dinto fadl dâri Allah. Manabi bâdâ kakalèrowan, kakalèrowan ka'dinto asli ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ dhibi'. Subhanakallahumma. Habib saos. Sayan Habib. Èpakon pas tutup, Bu. Torè pas tutup. Aslina compo' lo' toman notobhân, tokang bukka' ngetthok. Pangajiân, Bu. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمينا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، هون علينا في سكرات الموت، هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار والعفو عند الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا مباركا كثيرا بغير تعب ولا مشقة برحمتك يا أرحم الراحمين. واختمنا بحسن الخاتمة ولا تختمنا بسوء الخاتمة. واجعل آخر كلامنا عند موتنا من قول لا إله إلا الله. وارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور. واجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. يا مهيمن يا سلام سلمنا. بالنبي خير وبأم المؤمنين. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Burung beo', burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.